Ikamata video ya msiku la lero mukhala mutadziwa momwe zinalili ku nyumba ya malamulo pameneno aphungu amayamba zokambirana ku nyumba ya malamulo kutsatira kuseguliridwa kwa nyumbayi ndi mtsogoleri wa dziko lino. Pa 13 February limene ndi lachisanu la sabata yapitayo, mtsogoleri wa dziko lino adapita ku nyumba ya malamulo kumene amakatsekulira nyumbayi komanso kuchita deliver uthenga kumene adakonzesera kuti afotokozere mtundu wa Amalawi. Ndipo muzomwe zidali mu uthengawo, zambiri mwa izo zidali kulimbitsa mtima Amalawi komanso kupereka chisogozo cha momwe zinthu zikhalire pamomwe utsogoleri wake wasanjira kuti ayendetsere zinthu. Ndipo Profesa Arthur Peter Mutharika adachita emphasize magawo angapo amene mu nthawi ya kampeni adagwiritsa ntchito ngati manifesto awo. Ndipo mwazina adasimikizira zakuyamba kwa skulu ya ulere chimene chinali chimodzi mwa zinthu zimene Profesa adafotokoza mu nthawi ya kampeni, komanso kufotokozera komanso kusimikiza kunena kuti 5 billion yopita ma constituency sidangokhala mkhamba kamwa yokha koma ndi imodzi mwa chinthu chimene utsogoleri wake wachita prioritize kuti achikwanirise pameneno budget ya boma ikhale ikuyamba. Komanso nkhani yopereka ma 100 million yomwe ithandizire kuti achinyamata azipeza mwayi opeza kongole imene angathe kuyamba mabizinesi ang'onoang'ono ndi nkhani ya serious ndithu. Komanso 100 million yopita kwa azimayi kuti akhale nawo mwayi opeza nawo ngongole ndi nkhaninso ya serious. Ndipo mwazina adapitirizanso kufotokoza kuti ali serious komanso akhala chidi kwambiri kuonesesa kuti maunduna ake onse akugwira ntchito modzipereka komanso mwa transparency and accountability. Ndipo wafotokozera kunena kuti mabwalo a milandu aonesesa kuti kuli reform ndithu yakathithi kuti mabwalo a milandu akhale okomera aliyense. Ndipo akuti chilichonse chimene boma lake likhale likuchita akhala akuchipereka ku mtundu wa Malawi, palibe chobisa china chilichonse. Ndipo mtsogoleriyu adapitirizanso kunena kuti no matter what kuti ndiwe official wa boma kaya uli pa udindo wanji koma ngati ukukhuzidwa ndi katangale uchitidwa trace komanso boma lichitapo act pa nkhani imeneyo. Ndipo adapitiriza kunena kuti nthawi yochita tolerate zopusa alibe, no matter what ngati ndi unduna wapezeka ndi zovuta achita reshuffle mothamangira nthawi chifukwa choti sanabwerere kuzachita masewera. Adapitiriza kufotokozera zinthu zochuluka kuchita ensure kunena kuti akhalenso akuchita kalikiliki kukonza komanso kumanga malizevu ena oyika mafuta mdziko lino kuti athandizire kuti dziko lino lizikhala ndi mafuta okwanira kuchoka pa 60 million liters kufika pa 120 million liters zimene zichitise kuti mafuta mdziko lino apitirire kupezekabe. Komanso adatsimikizira zakumanga azipatala zatsopano dzikulu m'madera angapo komanso ma constituency mmene mukhalenso mukumangidwa ma health center ochuluka kudzera ku thumba lija la CDF. Ndipo malingana ndi kulankhula kumene Profesa Arthur Peter Mutharika adalankhula, so nyumba momwe imayamba nyumba ya malamulo pa 16 February chaka chimenechi, aphungu adaliso pano kufotokozera kuyamba kukambirana pa zimene mtsogoleriyu adalankhula pamenepo pa 13 February. Ndipo kusatira deliver ya sona imene Profesa Arthur Peter Mutharika adalankhula ku nyumba ya malamulo pa 13 February, aphungu pa 16 February ndipo mwino amayamba kusonkhana ku nyumba imeneyi ya malamulo. Ndipo mwazina aphungu akoyambirira adali kuunikira zimene Profesa Arthur Peter Mutharika adalankhula kupyolera mu sona imeneyi. Ndipo olamulira boma yemwe amemirira olamulira boma adalankhula komanso kuyamikira kunena kuti Profesa Arthur Peter Mutharika alankhula zinthu zimene ndizopereka chiyembekezo kwa Amalawi. Ndipo malo mwake atatsiriza amenewo ndi pameneno pamabwera osusa boma amene ndi achipani cha Malawi Congress Party. Ndipo woyimirira nyumba imeneyi ya malamulo kumbali imeneyi yosusa boma amene ndi Achichora Banda adafotokoza kunena kuti
zimene alankhula amenewa Profesa Arthur Peter Mutharika kwa iwo achitchula banda adafotokoza kuti pali zinthu zina zambiri zomwe zikukhuza Malawi kuphatikizapo kukwera kwa mtengo wa mafuta agalimoto, kukwera kwa misonkho komanso kuyambanso kwa kuchitidwa chipongwe kwa anthu akhungu la chialubino. Ndipo amene achitchula banda adapitiriza kunena kuti iwo ati Malawi amayembekezera kuti President Mutharika afotokozapo zifukwa zomwe boma la DPP likukwezera misonkho pa zinthu zochuluka kuposa kale. Ndipo adati iwo Mutharika ankayenera kufotokozapo pomwe ndalama zachitukuko za CDF ziziyendesedwera. Komatu ngakhale achitchula banda amafotokoza zimezi nyumba ya malamulo munali phokoso maka kuchoka kumbali ya boma yomwe imamveka kuti ikususa zomwe akunena amenewa achitchula banda. Ndipo adawonjezeranso kunena kuti ndizodabwitsa kuti boma linaganiza zogula chimanga ku Zambia pomwe mdziko lino munali kale chimanga chomwe boma likanatha kugula. Komano afotokoza kuti iwobe akugwirizana ndi ganizo la boma loyimisa kupereka kalata zololeza kukumba miyala ya mtengo wapatali. Koma achitchula banda potsiriza adalangiza boma kuti liunikire bwino ntchito za migodi ponena kuti zitha kupindulira dziko lino. Ndipo atasiriza amene wachitchula banda ndipo mwino amayima yemwe amayimirira chipani cha UTM mnyumba ya malamulo amene ndi Felix Njawala. Ndipo yo malingana ndi amene wa Felix Njawala afotokoza kuti chipani cha UTM chali chithandidzira kupereka upangiri pa zinthu zomwe boma lizichita zomwe zili zothandiza Amalawi. Yemwe adalankhula zimenezi ndi phungu wapakati mboma la Mwanza amene ndi Felix Njawala. As UTM, when we stand here as UTM, as members of UTM, we are providing guidance to this government so that the mess they caused can be rectified. It will not be possible to recover from the shock, the economic shock that we are in, without expanding and diversifying sustainable forex generation. What we need is we need to promote agro-processing and value addition strengthening to reduce imports of basic commodities. Mr. Speaker, these priorities are fully aligned with the aspirations of Malawi Agenda 2063, which envisions a productive and self-reliant nation. On agriculture and food security, Mr. Speaker, while I applaud government for the short-term interventions, such as the maize purchases and the fertilizer distribution that provide temporary relief, Malawi must move towards long-term agricultural resilience. To achieve that, we propose, as UTM, as a Member of Parliament for Mwanza Central, expansion of irrigation infrastructure, mechanization for smallholder farmers. Indeed, there is a project by Agricom. They're providing tractors. But I think there's need to look at the whole concept. There is a gap somewhere because farmers are given tractors when they don't have capacity to run those tractors on their farms. That is something that we need to look critically and find a solution. Whether it means changing the policy, changing the concept, I think we need to do that. I'm glad that my sister, Honorable Minister of Agriculture, she understands exactly what I am talking about. We also need, I think government must also go into partnerships with fertilizer producers. There are people who have the capacity to produce fertilizer in Malawi. The challenge that we have is, for a company to be established, there is need for capital. Ndipo wati Amalawi akuvutika kupeza zinthu zofunikira kwambiri mmoyo. Ndipo malingana ndi kulankhula kwa amenewa adafotokoza kuti sakumvetsa kuti chimanga chomwe chinali kale mdziko lino chimagulisidwa pa mtengo okwera mbuyo mu chifukwa chani. Ndipo Anjawala adapempha boma kuti likonze mavuto akusowa kwa ndalama zakunja. Ndipo adapitiriza kunena kuti amenewa achitchula banda amene ndoyimirira chipani cha Malawi Congress Party sameneka zilankhuliraponso pa nkhani ya zachuma kamba kunena kuti chipani cha Malawi Congress Party kuti chidawononga chuma mdziko lino. Ndipo nzodabwitsa kuti chipanichi chikuyankhulirapo pa nkhani ya zachuma. Ndipo adati boma likweze ntchito za ulimi wanthirira komanso kugwiritsa ntchito zipangizo za ulimi. So mukaona muzolankhulazo zambiri
zidali zokhuza kususana pameneno achitchola banda amene ndi mmodzi mwa leader of opposition ku nyumba ya malamulo amalankhula zinthu zina zoonesa kuti mbali imodzi ya Sonaija sakugwirizana naye, akufotokoza kuti pali zina zimenewo sanaganize kuti zikhala choncho foti amayembekeza zinthu zina. Komano amene wa Felix Njawala amene ndi woyimira chipani cha UTM adasusananso ndi amene wa achitchola banda kunena kuti iniyo mu nthawi yanu tinakupatsani mwayi palibe chimene munachita, ndipo mu nthawi ino zodabwitsa kuti mukukhala mmodzi mwa munthu amene mukutuluka zolankhula ngatinso nthawi yanu munasogolera zinthu bwino. So mukaonesesa pali zochuluka zimene zikuoneka kuti mbali ziwiri zimene zonse zinayenera kukhala mbali zosusa sizikugwirizana like ngati zikususana. Mwa njira ina chipani cha Malawi Congress Party chikuoneka kuti anthu ochuluka sakugwirizana na chifukwa cha momwe adayendesera zinthu zawo, koma anthu ochuluka akhala akugwirizana ndi zimene Professor Fabio Mutharika adalankhula mu Sona yapita ija, ndipo anthu ambiri ayamikira mtsogoleri kunena kuti wapereka message yopereka chilimbikitso imene ikhale ikubweretsa chiyembekezo, kamba kunena kuti zomwe adalankhula professor sizinali zokutha nthawi, zidali zaka nthawi kochepa koma zimene zakwanisa kupereka chiyembekezo kwa amalawi. So ambiri ndi amene ayamikira zinthu zikoma ochepa popeza sizilephera amene akususa kunena kuti ayi Sonaija palibe ezomwe yachitapo zanzeru, monga adalankhulira Jessica Bwira ponena kuti ayi Sonaija sidachite hiti mene ya Malawi amayembekezera, koma nozitokhala kuti mwina iwo akufuna achula Malawi pamene aliwo okha ponena kuti zimene Amalawi amayembekezera ndi zimenenso akuyamikirira, komano iwo akubakira Amalawi kunena kuti Amalawi sana akutire nawo Sonaija pamene Amalawi ochuluka akugwirizana nayo. So through comment section ndimafuna ndidziwe komanso kumva maganizo anu pa nkhani yokhuza Sona imene idachitika ija, imene zipani ziwiri UTM komanso MCP akuoneka kuti ali pa maganizo awiri so osiyana, ngakhale onsewo ndi zipani zosusa. Taona mbali imeneyi ya boma ikunena kuti ayi amene achitchola banda akulankhula zinthu zopanda pake pozuma mu nthawi imene amalankhula, komanso amene ndi wotsogolera chipani cha UTM mu nyumba ya malamulo amene ndi Felix Njawala nawonso adasusana ndi zomwe amene achitchola banda adalankhula, ponena kuti adalankhula zopanda pake, ponena kuti usogoleri wa nthawi yawo udakanika kuchita zimene Professor Fabio Mutharika achita in 4 months. So through comment section ndi umene ngadziwire komanso kumva maganizo anu. So mu video mtsiku lero mudali ndine wanu wa nthawi zonse Mike atamso ndiongere mwayikonda musaiwale kuchita like komanso subscribe kuti tipitirize kupatserani ena mwa ma videos amene timakonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel. Bye.